Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou konmans avek bann gran tit. Minister Lasante i dir ki i pe fer tou pour donn pasyan swen neseser malgre bann defi COVID-19. Direkter Lopital Sesel, Dokter Kenneth Henriette, in dir sa apre ki plizyer pasyan in dir ki zot lapwentman kot spesyalis pe kontinyen ganny anvoye. Dokter Henriette in azoute ki vi sitiasyon COVID-19 dan Lenn, zot pe rod nouvo landrwa pour anvoy pasyan trete aletranze. Melaine Hope Foundation, en linisyativ Miss Seychelles 2020 e ki annan bi donn sipor sikolozik ek emosyonnel bann semi orfelen, in lanse ofisyelman. Ti annan tre pe envite, parmi patronn sa fondasyon, First Lady Linda Ramkalawan, e premye ek dezyenm prenses dernyen konkour Miss Seychelles. Lenstiti Guy Morel i partaz son leksperyans dan fason pour kontinyen avek son bann kour atraver diferan platform nimerik pandan sa letan COVID-19. I demann lezot lenstitisyon edikasyonnel pour osi partaz zot leksperyans. Nou pas lo bann detay. Minister Lasante i dir ki i pe fer tou posib pour asire ki pasyan ki annan maladi kronik oubyen maladi ki fek dekouver i kontinyen ganny tretman apropriye malgre presyon resours ki COVID-19 pe met lo sistenm, e ki gradyelman zot pe regard pour osi reouver servis SOPD kot batiman Trwa Zonn. Direkter Lopital Sesel, Kenneth Henriette, in dir sa letan i ti pe donn son reaksyon swivan komanter ki serten pasyan pa pe kapab vwar spesyalis e zot bann lapwentman pe ganny anvoye. I dir tretman pour bann pasyan pa'n zanmen arete malgre COVID. Avek logmantasyon dan ka COVID-19 dan pei, Departman Lasante in bezwen aziste deplwayman son bann travayer dan diferan seksyon pour kapab fer fas avek sitiasyon. Sa i fer ki serten bann servis, par egzanp, kot pasyan i bezwen vwar spesyalis pour kontinyen zot tretman pour en maladi kronik, in ganny afekte lefet ki COVID pe met presyon lo resours. En pasyan ki annan problenm leker e ki pa'n oule devwal son lidantite, i dir ki i ti'n ganny apwentman pour vwar spesyalis an Zanvye 2020. Mon apwentman kot SOPD in anvoy trwa fwa. Mon ti sipoze annan enn la, in anvoy ankor. Mwan pour mwan i en konsern konman en sitwayen, akoz an se moman i sipoze mon premye apwentman avek en spesyalis. Mon pa ni konnen ki leta mon ladan, how bad sitiasyon in arive, ou konnen, prezan leker keksoz esansyel. Mon'n sanse, mon ti annan de apwentman avek SOPD, selman mon'n sanse. Akoz sa enn avan mon ti ganny sans war, ti pour spesyalis Dokter Tete, mon ti ganny sans war, e sa in met mon lespri at ease. Mon ti war pour dir tou keksoz i oke. Me sa lot li, konmsi mon en pti pe enkyet, ou konpran? Parey mwan, mon konpran pour dir lasante la i dan en gro problenm, ou konpran? I annan mankman travayer akoz COVID. Me selman mon mazinen osi ki kekfwa Minister Lasante ti kapab reanaliz sitiasyon, regard en pe, akoz i pa normal pour en dimoun esper sot en an pour li war spesyalis. Ou konpran? I pa zis sa, mwan osi mon annan mon zanfan ti pe war spesyalis. Preske en an nou'n ale, la son apwentman in cancel. En lot pasyan li ki ti'n fer loperasyon pour tir en boul lagres ki ti pe kontinyen grosi par deryer son likou, i dir ki depi son loperasyon i pe ganny douler lo en kote son lekor e in ale vini pour sey konpran ki pe arive, kot i ti'n menm ganny apwentman pour fer MRI, ki sa osi in apre ganny anvoye. Mon dakor, e fwa i pa urgent, me selman a longer ditan mon war li pe fer mon plis ditou, akoz aswar mon pa pe kapab dormi ek kote lebra, e menm pour mon marse, ou a krwar mon bann nerv i bloke tou en kote, ou a krwar ou tant pour paralize, me selman kekfwa mon pa konnen kote nou pou ale pour nou al pas nou bann sitiasyon pour fer zot konnen, pour dir en dimoun, ou malad, ou vin kot dokter, ou vin akoz ou santi ou douler, me selman at least ou bezwen ganny en bon response. Konpran? Be zis mon pa konnen la, parey mon MRI, mon pa konnen si mon pou ganny en apwentman, pli ale mon war mon lekor pe deteryore, mon lekor i vin fer mal plis ki avan, e mon pa pe kapab soutenir bann douler, e mon fatige bwar pilil douler. Lo son kote, Direkter Lopital Sesel, Dokter Kenneth Henriette, i dir ki zot rekonnet ki annan sa sitiasyon e ki zot pe rod fason pour fer sir ki dimoun i kontinyen ganny zot tretman. Ki nou pe esey fer, se gradyelman ouver SOPD, me anmenmtan bann sant lasante, local clinics parey nou dir normalman, i reste ouver zot. E bann dimoun ki santi zot bezwen swen, i al dan zot klinik. I annan dimoun ek maladi kronik ki stabilize. Alor, nou bann spesyalis ki fer, i pas dan bann notes. I vwar sa bann pasyan, i gete si napa okenn kriz ki kapab monte, okenn priyorite pour call zot. Me anmenmtan, sa bann dimoun ki kontrole lo zot medikaman stab la, nou pe fer zot preskripsyon. Preskripsyon i al kot Farmasi Santral, e Farmasi Santral i distribye dan bann periferi. Sa enn. Dezyenm, nou pe dir dimoun servi zot klinik. Akoz sa dokter ki la, li, zot spesyalize dan zot field family medicine. Sa dokter i kapab refer sa pasyan spesifikman kot en spesyalis. OK? So, i annan sa mekanis ki egziste, nou pa kapab war tou pasyan anmenmtan. OK? Nou annan en transmisyon kominoter ki pe arive, nou bezwen limit sa risk. I annan ki dir pour dir zot al dan klinik, menm ners ouswa dokter pa konnen kote pour refer li. Mwan, mon pa OK pour dir bann dokter dan klinik ek bann ners pa konnen kot nou pou refer pasyan, pa konnen ki nou pou koze. Nou konn byen ki nou pou koze. Nou konn, mon asir ou, dan tou klinik i konn mon nimero, i konn nimero bann spesyalis ki annan, e plizyer fwa zot in koz ek spesyalis pour demann advice. Kekfwa nou pa kapab anvoy tou dimoun kot spesyalis. La, wi, sa en ka d'figir ki nou kapab fer. Nou pa kapab anvoy tou dimoun ki le war spesyalis, anvoy anba la kot casualty, ou anvoy lo ward. Non. Akoz nou annan en ongoing sityasyon la. Nou bezwen play safe. Me selman, nou still kapab call. Touzour dan zefor pour fer ki pasyan i kontinyen ganny tretman, i annan ka kot spesyalis i fer call video avek pasyan e ki tretman pour bann maladi kronik i pa'n zanmen arete. Toudmenm i dir dimoun i bezwen osi konsyan ki i annan en sityasyon an men e pran zot responsabilite kot zot kapab. I dir toutfwa, sant lasante dan distrik ou rezyon i reste sa pwen kontak kot pasyan i kapab kontinyen retournen pour vin rod tretman. Klinik i en filter pour gete eski nou kapab met sa dimoun lo en lalis priyorite pour ganny vwar. Se sanmenm sa bann keksoz ki nou bezwen fer nou dimoun konpran. Anmenmtan, i annan remed lakaz ki nou kapab pran pour bann pti keksoz ki arive. E konnen pour dir nou tou nou pa kapab al kot klinik, OK? Akoz i annan COVID, i annan transmisyon kominoter. So, gete konbyen ale, telefonn klinik, demande eski nou kapab vin sa zour? E la, avek sityasyon COVID ki pe montre siny stabilize, zot pe osi konsider redeplway zot bann travayer pour gradyelman retourn servis parey i ti ete avan COVID, parmi retourn spesyalis lo nivo rezyon. Retir zot dan serten sant izolasyon, si posib, i pou konbyen ka i evolye dan pei. Si posib, re-anvoy zot SOPD, gete konbyen nou kapab gradyelman ouver SOPD, war bann pasyan. Par egzanp, olye war en dizenn pasyan par spesyalis, nou konmans ek senk par zour par spesyalis, ou set par zour par spesyalis. E nou get sa sityasyon ki pe evolye. Antretan, lo size tretman aletranze ki li osi in ganny afekte avek COVID, Dokter Henriette i dir ki Minister Lasante pe kontinyen rod nouvo landrwa pour anvoy dimoun trete la, sirtou akoz zot pa kapab anvoy pasyan dan Lenn. Normalman, nou pe ganny lasistans avek en lopital la, Abu Dhabi, ki ed nou pran pasyan. E zot annan, zot osi, zot bann kondisyon ki zot vin avek. Kondisyon peyman, kondisyon konbyen sa pasyan pou ariv laba, etsetera. Alor, swen overseas treatment, parey nou apel li, non? I ongoing, li. Be selman, nou bezwen vwar konbyen nou fer li. I pli difisil, OK? Akoz sa lopital, i donn nou en kota, konbyen pasyan pou anvoye. Zot ki swazir zot pasyan ki zot aksepte. Alor, i pa nou ki dir, a, nou pou anvoy tan pasyan, ozordi nou anvoy 10 pasyan, ou 15 pasyan. I pa koumsa. Sa lopital laba i dir nou ki pasyan i pou aksepte, ki pasyan i pou vwar. Tou sa legzersis anvoy pasyan deor, nou bezwen get lezot landrwa osi ki kapab donn nou sa servis. I pa fasil la. Pour dir ou laverite, i pa fasil pour zis anvoy pasyan deor. Nou pe kapab anvoye, but i pa lo nou kondisyon, i pa lo nou term, i lo term laba. I annan lopital ki dir ou, pey davans, sinon mon pa pran pasyan. OK? So, i annan tou sa la pour gete. I malere ki nou bezwen pas dan sa proses, sa difikilte akoz COVID. Me i larealite lavi la. OK? Nou napa en sant ki pour nou, kot nou dir nou a met pasyan ladan, anvoye. Unfortunately. So, i bann realite ki nou bezwen viv avek, gete kote lezot landrwa ki kapab aksepte nou pasyan, ki kapab donn nou en pti pe, kekfwa, bann term en pti pe pli rezonnab, aksepte plis pasyan, etsetera. Alor, nou pe esey tap laport partou, partou, Sri Lanka, nou, Lenn, nou pa kapab la pour le moman, me nou pe get Dubai, etsetera, kote nou kapab anvoy nou pasyan. So, i en legzersis ki ongoing, nou pe anvoye selman pasyan deor. Maylands Hope Foundation in ofisyelman lanse par Miss Seychelles, Kelly Mary Annette. Bi sa fondasyon se pour ed bann orfelen e semi-orfelen fer fas avek pert zot paran. Apre ki mon ti perdi mon manman, Melen, a laz 14 an, mon ti vwar mwan dan en sitiasyon lavi tromatize. Byensir, a sa moman, ou pa vreman realize ki kalite lenpak labsans ou manman pou fer dan ou lavi. Ou pa realize ki mannyer ou lavi pou sanze enfiniman. Mon'n vwar mon lekor pe pran en rol dan mon fanmir ki mon pa ti pou bezwen pran si mon manman ti la avek mwan. En sel kou, mon pa ti zis en fiy ouswa en ser, me mon'n erit responsabilite en manman pour mon bann frer ek ti ser a en tre zenn laz. Apre en serten letan, sa bann responsabilite i pa zis vin en routin, me in osi afekte mon abilite pour viv lavi en zanfan normal. Se sa pert ki'n rezon prensipal deryer Maylands Hope Foundation ki Miss Seychelles ti vin avek dan sa konpetisyon lannen pase. Kelly Mary ti a en tre zenn az vwar li san son manman, en dimoun avek ki i ti tre pros. Pandan ki ti pe travers sa bann tourman, i dir ki ti napa en group spesifik ki ti kapab ed li. Se pour sa rezon ki in toultan annan sa lanbisyon pour kree sa fondasyon. Kelly Mary i dir ki sa fondasyon pou servi bann antite gouvernman ki deza la, me fer li bokou pli fasil pour bann orfelen e semi-orfelen kapab ganny en soutyen. Partenarya avek gouvernman, Minis pour Zafer Sosyal ek Lafanmir, Minis Local Government, ek NCC, SNYC, i bann laport ki nou pe al tape pour nou vreman ganny. I annan bann ki nou'n deza fini tape pour nou ganny sa sipor, psychological support. I annan bann ki nou pe al tape prezan. Me selman, nou pa pou kapab fer li nou tousel, of course, nou bezwen sa bann bodies pour ed nou implement nou goals. Lansman sa fondasyon i enn ki bokou ti pe espere pour ki plis zenn i kapab ganny ede. Miss Seychelles, Kelly Mary Annette, in war li ganny sipor le de prenses ki ti kouronnen ansanm avek li lannen pase. Premye prenses, Shannon Henry, ti perform son versyon Zanfan Lanmour. Zanfan lanmour, zanfan Bondye, parey bann fler ki pe fleri dan zarden sosyete. Zot menm nou lavenir, zot menm nou trezor ki bokou pli presye ki lor. E dezyenm prenses, Elsia Françoise, ti resit son poem, Mon Lanz Gardyen. I pou pran letan, me ansanm zot pou prospere. En lepa alafwa, sirman zot pou avanse. Ki lanmour i ava gard zot vizyon kler. Alor pa dezespere. Ou lanz gardyen pou gid ou anver plis sikse ki ou ti pe espere. Parmi sa pti group dimoun ki ti'n rasanble pour sa lansman, ti First Lady Linda Ramkalawan ki'n aksepte pour vin patronn sa fondasyon. Madanm Ramkalawan ti sezi lokazyon pour reafirm son sipor. Nenport ki fason, perdi papa ou manman, toulede i anmenn en vid dan lavi en zanfan ki souvan pa kapab ganny ranpli. Sa paran ki reste deryer, li osi pe esey cope avek tou son sagrinasyon, tou bann boulvers ki lanmor i anmennen. E menm si nou annan bann lezot manm lafanmir ki dan sa bann sirkonstans i koste, i donn en koudmen, Souvandfwa, nou pa konnen ki mannyer pour ed sa zanfan cope ek son lemosyon. Se la kot Maylands Hope Foundation i pou antre pour anmenn en soulazman pour sa bann zanfan. E ozordi, mon ti a kontan remersi Kelly Murray ki'n servi en leksperyans negativ dan son prop lavi pour tourn li dan en aksyon pozitiv. Si nou tou nou ti kapab fer sa, mon krwar sa lemonn ti ava enn ki meyer. E I'm sure Maylands pe regard nou ozordi e i fyer de ou e pour tou sa ki ou'n akonpli. Menm si se prezan ki sa fondasyon in ofisyelman ouver avek piblik, i deza annan en pe letan ki sa fondasyon pe ede. Mary Louise Esparon in enn ki'n kapab resevwar led pandan son moman difisil. Fondasyon la an se moman in fer literally le mye ki zot in kapab. Even fondater in dir mwan koumsa i ava sey get en sikolog akoz i konnen pour dir i pe war pour dir mon pa pe sey cope avek, me selman i pe sey ed mwan mannyer i kapab. Fodre fondasyon i ed manrmay parey mwan, orfelen, espesyalman akoz zot menm zot ki bezwen plis led. Zot napa ni manman ni papa e zot vreman, parey mwan, mon santi mwan i vreman difisil pour ou kapab kontinyen, ou pe sey rod tou fason pour ou kapab sey pa mazin ou paran, me i pa fasil, ou sey, sa pti keksoz ki ou fer, ou mazin zot, ou mazinen pour dir si zot ti la, zot pou ed ou, me i pa le ka. Me selman, mon vreman kontan avek fondasyon ki pe fer la an se moman pour mwan. Kelly Mary i dir ki menm si sa fondasyon pa ankor ganny en lofis, nenport ki orfelen ouswa semi-orfelen ki bezwen zot led, i kapab kontakte zot lo email maylandshopefoundation@gmail.com. Lenstiti Guy Morel in fer en prezantasyon pour partaz en pe bann defi, bann sikse ki zot in fer fas avek pour sa premye trimes. Sa lenstiti in kree en progranm blended learning ki'n kit zot bann kour aktiv e ed bann etidyan konplet zot kour an servan bann diferan platform internet malgre sitiasyon COVID-19. Dan prezans bann travayer e etidyan sa lenstiti, en prezantasyon lo ki mannyer sa dernyen 6 mwan progranm blended learning in ganny enplimante pour kit bann kour aktiv. Sa lenstiti i ofer bann kour virtyel e osi prezans dan laklas, me tout an respektan gidans Minister Lasante. Sheila Mohideen, direkter egzekitif sa lenstitisyon, i dir ki in annan bokou moman difisil, me zot in travay konman en lekip pour kapab konplemant zot bann kour pandan sa premye trimes. E letan nou'n fer nou analiz, nou'n mazinen ki ti ava byen pour nou share nou leksperyans ki nou'n pas ladan avek lezot. Nou pe tande ki i annan bokou bann lezot lekol ki reste fermen. I annan bokou lenstan kot teaching and learning pe ganny interrupted. Pour nou met an plas en sistenm ki'n fer ki nou'n kapab kontinyen delivre nou bann teaching and learning avek minimum interruption. E mon proud to say ki alafen premye semester, nou'n about konplet nou semester successfully, kot nou pa'n bezwen cancel any of nou bann courses. Sa progranm blended learning i en progranm ki'n ganny met an plas pour ed bann etidyan kapab swiv kour lo internet e osi kot lenstiti. Laplipar etidyan kot sa lenstiti i bann etidyan ki pe osi travay anmezir ki zot pe fer zot letid. Bann travayer sa lenstiti ti osi ganny bann formasyon pour sa progranm. Sa progranm Lenstiti Guy Morel in donn sipor bann etidyan pour zot kapab balans zot letan dan zot kour, travay e osi zot fanmir. I en sistenm ki provide avek fleksibilite lo bann lapros metodolozik ou servi. E pour nou sa in vreman crucial dan sa moman. Apre en kantite refleksyon, nou'n war ki mannyer nou kapab anmenn diferan metodolozi, servi diferan metodolozi, espesyalman ler nou pe servi online, adopte osi online learning, besides the online training, nou kapab dir ek en kliyan, par egzanp, OK, ozordi bomaten, nou pou kapab rankontre kekfwa en 3 erdtan. Apremidi, nou kapab donn ou en pe links videos pour al review. E sa fleksibilite ki blended learning in donn nou, e sirtou dan sitiasyon ki nou lekol ladan. Enn parmi bann etidyan sa lenstiti in souvan swiv sa progranm blended learning lo internet tou o komansman, in donn son pwennvi lo sa progranm. Letimi Doukli, direkter zeneral kot Lanplwa, i dir ki sa progranm i en bon leksperyans pour ed etidyan e osi travayer kot sa lenstiti e ki i vreman apresye. Letan nou ti'n konmans rantre dan sa blended learning osi, in ede akoz nou'n kapab, parey mon krwar Joel ki'n mansyonnen, kot ou ti kapab rekorde, e si petet ou'n mank en keksoz, ou'n always kapab go back e reekoute. E sa osi in ede. En zofisye egzaminasyon kot sa lenstiti, Kieran Madeleine, in osi donn son pwennvi vizavi progranm blended learning. Konman en paran, i dir ki sa progranm i benefisye li pour kapab balans son letan travay e lavi personnel e ki sa pa met okenn presyon lo son louvraz. With this new normal, I can also access the campus with the permission of those in charge of the campus, of course. Access the campus after working hours. Basically, this is it for me because I can juggle my time. Travayer sa lenstiti in pran tou sa bann defi e zot in transform li konman en loportinite pour akseler zot fason servis. E zot swete ki lezot lenstitisyon ledikasyon i kapab trouv en solisyon pour anpes sa sitiasyon aktyel afekte ledikasyon e zot pare pour partaz zot leksperyans osi. Etidyan Seselwa in ankor enn fwa partisip dan deba enternasyonal organize par Trust for Sustainable Living, TSL, ki fer online. Sa i en loportinite pour zot adres bann size ki annan pour fer avek lanvironnman. Kat etidyan, de segonder e de primer, sorti dan lekol piblik e osi lekol prive, in partisip dan sa deba ki lo kote Sesel in kordinen par Minister Ledikasyon. TSL i baze Kanada avek partner Langleter e dan lezot pei. Noel Anna Mokose, 9 an, ki dan katriyenm lannen lekol International, e Tara Andre, 12 an, sorti lekol Beau Vallon Primer, i le de etidyan ki ti pe reprezant Sesel dan kategori primer. Etidyan primer ti ganny divize dan kat diferan group, kot zot ti zwe rol swa sitwayen, gouvernman, syantis ou biznesmenn. De trwa semenn avan final, zot ti ganny plase dan zot group. Ti annan apepre sis zanfan dan sak group, e bann ansenyan oubyen teacher champion parey zot ganny apele ki pe kordin sa konpetisyon lokalman, pa konnen ki pe pase dan zot group. Deba ti baze lo biodiversite biyolozik, parey konpozisyon ki zot ti'n fer lannen pase. Se atraver bann konpetisyon essay ki Trust for Sustainable Living, TSL, i organize sak lannen, ki bann zenn atraver lemonn ki prodwi meyer essay i ganny selekte pour partisip dan sa deba final ki fer online. Tenm pour sa lannen ti biodiversite biyolozik. Mon'n tonm dan group scientist. Ti donn nou bann kestyon pour nou kapab swiv. Mon ganny konmsi ki mannyer bann syantis i kapab ede protez bann meat consumption. Apre, en lot kestyon ki mon ti gannyen, ki mannyer kapab ede pour spread sa word lo nouvel e ki mannyer kapab fer bann lalwa pour sa size. Syantis i kapab servi social media, apre zot kapab revin lo nou tradition ki nou ti lo la avan pour meat consumption, manz zis meat dan Dimans. Ti gou, mon'n aprann en ta avek bann lezot manrmay ki'n fer zot prezantasyon. It's pretty exciting day. In the morning, I was pretty nervous. I've been practicing for more than 3 weeks now. I've been with my business team. I have a leader, and she's the one who has been making summaries for us. We've been having a few Zoom meetings, and I'm in the business group. I talked about why businesses should use wastewater treatments and the blue economy concept, why they should promote it. And I also did the conclusion, yes. Pour sa bann finalis, Minister Ledikasyon ti met fasilite internet auditorium Lenstiti Nasyonal pour Ledikasyon, NIE, a zot dispozisyon e asiste zot avek bann lozistik. Sa deba ti al pandan 2 zour, Lendi le 5 Zilyet ti pour bann etidyan primer e son lannmen Mardi le 6 ti pour bann etidyan segonder. Sete Dorian Bristol sorti lekol segonder Mont Fleuri e Vanshika Parikh sorti lekol International ki ti pe reprezant Sesel dan sa enn kategori. Zot nivo ti ganny divize dan de group ki ti koz swa an faver ou kont tenm biodiversite dan kriz kwa ki kapab ganny fer pour evit sizyenm disparisyon lamas. Vanshika, ler ti pe fer son prezantasyon an faver sa tenm. Social media may help to spread awareness about the destruction caused in the environment, and it may also encourage people to adapt to sustainable ways of living. However, to make a huge change, a huge positive change in this world, it is necessary for everybody, including the governments of every single country and citizens, to cooperate. And considering this pandemic, this current pandemic, in every single country, the government's first priority is to vaccinate its citizens and protect them from this deadly virus. Lindina Essack, en zofisye ledikasyon senior dan Unit Ledikasyon pour Devlopman Soutenab dan Minister Ledikasyon, e son koleg Katrina Onezia, i le de teacher champion isi ki pe kordin sa konpetisyon. Se zot seksyon ki osi responsab pour progranm Eco School dan bann lekol. Bokou zot i finalist ek honorable mention, e baze lo la, zot in ganny swazir pour partisip dan sa international debate. Sa i ed zot pour zot kapab interakte avek lezot pei, lezot dimoun, i ed zot osi pour devlop bann skills, parey teamwork, e in the end, i pou ed zot osi ler zot pou fer deba, akoz deba i vreman enportan, i en fason pour zot kominik avek lezot e osi fer sorti zot pwennvi. E in the end, nou hope ki ler zot pou fini sa bann sesyon, zot pou annan plis knowledge lo biodiversite e zot pou vin lanbasader pour Sesel, pour zot ler zot retourn dan lekol, zot pas sa knowledge avek zot bann kanmarad. Lannen pase zot ti ganny pri larzan e osi zot ganny meday e sertifika. I annan plis ki 5 an ki Sesel pe partisip dan konkour TSL. Sa lannen, plis ki 25 etidyan primer e en kenzenn etidyan segonder in partisip dan sa konpetisyon essay, kot bann kordinater dir zot in fer byen. Ti osi annan en konkour video kot serten etidyan Seselwa in osi fer byen. Nou a lafen bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour swiv.